Los lawm, tus tsis los muab nyuj cab tawm ncig no yog nyuam qhuav yuav los tau tsib rau hli no lawm. Nyob zoo. Tus nyuj no yuav los li cas? Tus nyuj no kuv yuav kuj tsis kim thiab, yuav li 16 los xwb. 16 los yuav sab twg los? Yuav sab Npab Kam los. Yuav sab Npab Kam los yom. Yuav los yog yuav coj los tso Npab Nquai no yom. Yuav los puas tau tso ntau li? Yuav los tso muaj peb zaug. Peb zaug los puas tau raug li? Nrau thawj ob zaug, ib zaug nyob ntawm Hmoob, Hmoob kuj hais tias nrau paub tias yog tus nyuj txawj kub, thaum kuv yuav los no ces nrau zaum thib ob ces yog kuj raug li tus peb kub thiab. Kuj yog raug peb kub thiab yom, rau ntawd ces tsis tau tso li thiab los tso thiab. Tso zaum tom qab no ces lawv cov tsis nrau lawm, nws ib tug nws ho nrau lawv, lawv ho tsis nrau nws, nrau ib kub lawv tsis nrau ces lawv ho nrau nws tuaj ces nws ho tsis nrau thiab ces yeej tshwm li ntawd. Tus nyuj zoo nraug thiab nyuj loj thiab. Tus nyuj tsis tau laus ces nyuj tseem mos thiab ces Nyuj muaj pes tsawg xyoo xwb? Tab tom 5 xyoos ntau me ntsis. 5 xyoos ntau me ntsis yom. Tab tom yog phaj xyoos nrau ntag yom. Tus nyuj zoo nkauj kawg lawm tus nyuj no na. Puas tau, cov muaj neeg yuav los puas yuav tso thiab? Yeej hais kiag tias tsis xav tso li ntag, tso li thiab yom. Hais tias yog nyiam tshaj tus ntxhais lawm, hais tias tso siab kawg ntsws no kuj mam sib tham thiab. Li ntawd yom. Ntawd no yog cov phooj ywg yog leej twg nyiam no ho nug txog thiab na, ho tuaj saib thiab, yog nyaj yuav muaj qhov chaw haum thiab yog muaj leej twg nyiam na. Duav ntev li cas tus nyuj no na? Tus nyuj no duav ntev yog 90 xwb. 90 yog ho qhov siab ne puas tau ntsuas li? Qhov siab nkaus yog 1 mev 20. 1 mev 20 yom. Ho lub tso ne siab li cas, loj li cas? 1 mev 78 yom. Tus nyuj kuj yog tus nyuj loj kawg li thiab na. 1 mev 78 ces muab ua cheej ces tab tom 10 cheej txwm txwm. 10 cheej txwm txwm no yom. Tus nyuj zoo nkauj kawg tus nyuj no. Tus los yeej zoo nkauj ho. Lub yim los yeej zoo nkauj. Lub yim ces nyob no na, lub yim. Tab tom ib dos no puas yog? Ib dos, ib dos. Ho lub yim tswb ces nyob kiag ntawm txoj hau tswb daig qhov no lawm. Lub yim hau pliaj ces nyob qhov no. Tsis muaj lub yim pob ntseg xwb tab sis mas yim los zoo kawg tus nyuj. Tus nyuj no nkaus li yog muaj ob lub yim qhov tso thiab na. Muaj ob lub yim qhov tso nyob hauv no kiag. Tus nyuj no zoo kawg, ob sab qhov tso los muaj yim tas no. Zoo nkauj thiab los zoo lawm tus nyuj no. Tus nyuj no yeej zoo tas li, leej twg yog nyiam thiab no ho tuaj saib thiab yom. Tus nyuj yuav sab Npab Kam los yog yuav los tso ntawm Npab Nquai ntawm no yuav coj los tu ntawm no na, twb yuav tau los tsib rau hli no lawm yog. Tus phooj ywg twg nyiam thiab no los ho tuaj saib tau thiab na. Tus nyuj no cum tsawv tus nyuj no na. Tiam sis twb coj mus nrau twb yog raug peb zaug thiab, raug peb kub yuav tsis tau nqa thiab tiam sis coj mus nrau twb yog raug peb kub thiab. Zoo nkauj na, yog twg nyiam no los tuaj xauj thiab. Peb sib ntsib no xwb yom, kuv mam coj nej mus saib rau lwm tus thiab.